Mengalami sakit flu dan batuk tentu sangat menjengkelkan. Mengingat penyakit flu dan batuk ini dapat menular melalui pertukaran udara sehingga tak jarang dapat mengganggu aktivitas kita. Namun Anda tidak perlu khawatir karena penyakit ini tergolong dalam penyakit ringan yang pengobatannya mudah untuk dilakukan. Berikut etika yang perlu Anda perhatikan jika mengalaminya. Pertama, tutup hidung dan mulut Anda menggunakan sapu tangan atau tisu ketika merasa ingin batuk ataupun bersin. Jika tidak ada sapu tangan atau tisu, Anda bisa menggunakan lengan dalam baju Anda. Hal ini untuk mencegah tersebarnya virus di lingkungan Anda yang dapat menular ke orang lain. Segera buang tisu yang sudah dipakai ke tempat sampah. Kemudian, cuci tangan dengan menggunakan air bersih dan sabun atau pencuci tangan berbasis alkohol. Ingat, cuci tangan Anda dengan cara yang benar. Gunakan masker untuk mencegah masuknya debu atau kotoran lainnya sehingga Anda cepat sembuh dari penyakit flu dan batuk, serta dapat mencegah penularan ke lingkungan Anda. Segera periksa ke dokter atau rumah sakit terdekat jika penyakit Anda tak kunjung sembuh. Menerapkan etika batuk dapat mencegah penularan virus di lingkungan Anda. Mari bersama menjaga kesehatan lingkungan kita.